Araka'eve ndaikurietéi. Añeñandu upe yrypy'akúi ho'ákuri che róva ári. Che korasõ peichaite oĩ ko árape. Ro'ysã oñeñandu gueteri. Upe ha'eño ha upe pena'ỹ, upe rypy'a ku'i kangue peve oikutúva, upe ne mborayhu ro'ysãngue omanova'ekue che pype. Ko árape aipotánte ko terevy'a toheñói nde pype mborayhu añete, terepa ha revy'a jey. Araka'eve ndaikurietéi jahayhu hag̃ua, araka'eve ndaikurietéi ñañepyrũ jey hag̃ua.